האלטן מיר דף קכ"ז עמוד ב', אינגאנצן אונטן, שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכאי עליו השלום, מאן דער טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, actually היינט איז שוין ראש חודש, מען באלד שפעטער קוקן ווער דער current חודש איז די sponsor, but מיר גיבן last licks, נאך ל' בחודש, און די מאן רפואה שלימה, גאלדע שפרה בת מלכה מרים רפואה שלימה, אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אלע אידן. so די גמרא גייט ברענגען multiple הלכות וואס רב אבא האט געשיקט צו רב יוסף בר חמא, קכ"ז עמוד ב' אינגאנצן אונטן. רב יוסף בר חמא איז געווען די טאטע פון רבא actually, און זעט אויס ער איז געווען א גרויסע איד. now איינע פון די פינף וואס מען גייט האבן שפעטער קכ"ח עמוד ב', פסק'נט ער אזוי ווי רבי יהודה לגבי הכרה בבכור, און פאר דעם ברענגט מען צו די גאנצע סוגיא. ס'האט נישט אזוי רוב פון די שאלות האבן נישט צו טון מיט אונזער סוגיא. די פיפטע הלכה וואס ער ברענגט צו, פסק'נט ער אזוי ווי רבי יהודה לגבי הכרה בבכור. זאגט די גמרא, שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, האומר לחבירו, איינער זאגט פאר זיין חבר, עבדי גנבתו, כאפצעם, האסט גע'גנב'עט מיין קנעכט. now דער נתבע, והוא אומר לא גנבתי, איך האב עס נישט גע'גנב'עט. פרעגט אים, יא, really? מה טיבו אצלך, אצלך, פארוואס איז ער ביי דיר? ענטפערט ער אים צוריק מיט א פעסט גלייכע פנים, אתה מכרתו לי, דו האסט מיך אים פארקויפט. אדער, אתה נתתו לי במתנה, דו האסט עס אים מיר געגעבן במתנה, עס איז מיינס. now, אויב מען ענדיגט די דין תורה right now, וואלט ער געווען, דער נתבע וואלט געווען באגלייבט. פארוואס? ער האט א טענה אז ער האט עס קונה געווען אדער מקבל געווען ביי א מתנה, ער איז שוין ביי אים 3 יאר, אויב אזוי האט ער א חזקה, חזקה שיש עמו טענה, און אזוי ווי ביי אלע דיני חזקה וואלט ער געווען באגלייבט. again, א טענה פון חזקה plus א טענה פון חזקה 3 יאר, און אויך א טענה אז ער האט באקומען אדער געקויפט גייט ער זיין באגלייבט. but דער נתבע לייגט צו צופיל ווערטער, איז א typical פאל פון כל המוסיף גורע, מען רעדט צופיל האט מען שאדן, לייגט ער צו ווייטער, דער נתבע לייגט צו, רצונך, טאמער דו ווילסט, I'm giving you א option, השבע שווער אז ס'איז נאך אלץ דיינס, וטול און עס עס אים קענען נעמען, קענסט בלייבן דערמיט, so דער נתבע זאגט דא עפעס לפנים משורת הדין, יענער זאל שווערן און נעמען, now usually שווערט מען און מען בלייבט מיט עפעס. דא שווערט ער און ער גייט נעמען עפעס. again, again, ס'איז לפנים משורת הדין, דער תובע איז מקבל די offer, ווען נשבע און ער האט געשוואוירן איז די הלכה, אינו יכול לחזור בו, קען נישט יעצט די אנדערע מענטש זאגן okay איך האב נישט really געמיינט, ניין ער דארף עס אים געבן ווייל ער האט געשוואוירן. so, ס'וואלט געווען א צייט צו זאגן, קען זיין איך האב נאר געמאכט א joke, I wasn't serious, משוטה אני בך איז די לשון הגמרא, איך האב גארנישט געמיינט, אבער טאמער האסטו געגעבן די offer too bad, ער האט געשוואוירן, אפילו ער איז פטור מצד הדין, דו האסט גע offer ט, מען האט נישט געמאכט קיין שום קנין, again, דו האסט גע offer ט, איך קען דיך נישט העלפן. האסט גע offer ט איז א סימן אז ביסט נישט אזוי זיכער אז ס'איז דיינס. היות דער תובע האט געשוואוירן על פי על פי זיין offer און על פי זיין צוואה, מוז איך אים געבן. די reason אויף דעם איז, ווייל אזוי ווי ר' שלמה האט דא געזאגט, די לייגן א שבועה אויף די תובע איז כאילו I trust you, א שבועה איז נישט קיין joke. I trust you מיינט אז איך בין wrong. אז איך האב עפעס געקויפט און ס'מיינס, גיי איך נישט. קענסטו נישט שרייען חי וקיים, עס איז שוין שווער 50 מאל איך וועל דיר עס נישט געבן. אז איך האב offer דיך אזא זאך, א סימן אז. עפעס קראצט זיך אין קאפ. עפעס קראצט אין קאפ. און ממילא איז כאילו ער איז מודה, דאס איז די ווערטער וואס די ראשונים זאגן, ער איז. okay, אבער סתם זאגסט אז דער offer איז געווען א שבועה, so ער מוז שווערן, איז זאגט דער רשב"ם איז כאילו ער האט מודה געווען, און ממילא גייט עס בלייבן ביי אים. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואסערע חידוש לאזט מיך דא רבי אבא הערן? איינער פון די בעל דין איז מחייב אפילו נאר מיט א דיבור אן קיין קנין, א זאך וואס על פי דין איז ער נישט מחויב און ער קען שוין מער נישט חרטה האבן, that once he offered something לפנים משורת הדין קען ער מער נישט חרטה האבן, תנינא, אונז האבן שוין געלערנט דאס אין א משנה אין סנהדרין, שטייט דארטן אזוי, אמר לו, טאמער די בעל דין זאגט צו די אנדערע צד, נאמן עלי אבא, מיין טאטע איז א דיין, איך בין ready צו גיין צו מיין טאטע, אדער ער גייט מיט א גרעסערע ברייטקייט, נאמן עלי אביך, דיין טאטע איז גוט פאר א דיין, אדער נאמנין עלי שלשה רועי בקר, דריי פאסטוכער זאלן זיין דיינים, we're good with that as well, now סתם רועי בקר זענען נישט קיין בקיאים בדין, און ממילא מן עיקר הדין וואלטן זיי געווען פסול, די גמרא זאגט אין סנהדרין זיי וואלטן געווען פסול. now מען כאפט אן רועי בקר וואס זענען א בהמה גסות, יא אונז האבן דא די שוחט אין די הויז, נישט קיין רועי צאן, ווייל רועי צאן האבן א חזקה אלס גנבים, ווייל זיי לאזן פאשן אין אנדערע פעלדער, און ממילא זענען זיי פסול לכל דין שבעולם. now קרובים וואס זענען כשר ביי א צווייטע דין תורה, ס'איז א technical difficulty, ביי די דין תורה זענען זיי פסול ווייל זיי זענען קרובים, די זעלבע זאך טאמער ס'דא אמאל א רועה בקר וואס ווייסט ווי אזוי צו פאסטן בעצם זענען זיי כשר, so if they agree it's accepted סיי די קרובים סיי די רועי בקר. נאר ס'דא וואס פרעגן אויף די רשבם, פארוואס מאכט א חילוק צווישן די רועי בקר צו די רועי צאן? אויב ביידע צדדים האבן מסכים געווען, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן ביידע צדדים? וואס א חילוק? If we agree, וואס א חילוק טאמער ס'איז א רועה בקר רועה צאן, ער האט מסכים געווען, זאל עס ארבעטן. Okay, ראשונים פרעגן. Now, איך האב געהאט א deal מיט א צווייטע insurance agent, אז אונז גייען מיר שותפות אויף אסאך זאכן, any סכסוך, פשוט פון experience, גיי איך נישט צו קיין דיונים, איך גיי נישט צו קיין בית דין, איך גיי נישט צו court, אונז האבן א שליש וואס אונז האבן קובע געווען פארדעם, און that's that's the deal, ער גייט פסק'נען. פיין, אנגעקומען צו א customer, דער customer זאגט מיך אז ער וויל נישט deal ן מיט די אנדערע agent וואס האט מיך געשיקט צו אים, ממילא בתנאי דעם, ער וויל איך זאל געבן די געלט פאר צדקה נאר פאר מיר אליינס, זאל מיך מעג עס טון. איך האב געפרעגט דער שליש, דער שליש האט מיך געגעבן די okay. ס'איז אדורך אפאר יאר, למעשה דער customer האט זיך פאררעדט צו די אנדערע agent, און ער קומט מיך יעצט מאנען געלט. דער שליש שרייט חי וקיים, איך לאז דיך נישט זאגן אז איך האב מסכים געווען, ווייל ער איז אויך בקשר מיט אים, איך לאז דיך נישט זאגן. זאג איך, לאמיר גיין צו א דיין, ס'האט מיר קובע געווען ווער דער דיין גייט זיין, צוזאמען, whatever ער זאגט בין איך גרייט צו גיין. איך האב געפילט איך האב א solid case, ער האט מיך געזאגט בתנאי דאס, און ער האט מיר געזאגט דער שליש, איך זאל גיין צו די דריטע, די third party, יענער האט מיך געגעבן די okay, I shouldn't have a problem. זאגט מיר די דיין, ס'איז גארנישט אזוי פשוט, ס'איז א אויסגעטרויטענע הלכה שוין, לגבי, ס'איז זייער common ביי משולחים, זיי נעמען א driver, דער driver נעמט א שליש, א שליש, אדער א סאך נעמען מער פון א שליש, קומט א נדבן און זאגט דו גייסט מיטן driver, געב איך דיר הונדרעט דאלער. קומסט צו מיר אן די driver, די driver באקומט גארנישט, געב איך דיר טויזנט דאלער. מעג ער עס טון אדער נישט? דער מישט אריין די driver געב איך דיר גארנישט געב איך דיר הונדערט דאלער. פיין okay that's a loophole. דאס טוסטו לכאורה דאס אויך נישט טון ווייל טאמער ביסטו געקומען דורך די driver. דער פסק איז היות דו ביסט אנגעקומען צו דער נדבן נאר דורך דער driver. שאל וואס די deal איז פון די driver. יא יא אבער די driver ברענגט אים נאר דא, אבער די driver האט גענומען דעם מענטש האט געברענגט דא און ווייסט אז דא גייט די driver מאכן א הונדערטער דעם האט ער דא געברענגט. Okay. על כל פנים, איך הער, איך הער, איך הער. לכאורה חוץ טאמער גייט אים זאגן וואס איך געב דיך יעצט during די דריי וואכן, סאו כ'מיין טאמער גייט אים זאגן במשך די דריי וואכן whatever דו גייסט באקומען בין איך א שותף, דעמאלס לכאורה איז no loophole, טאמער ער גייט נישט זיין חתונה געהאט צו אים יעצט לעולם ועד און anything וואס גייט קומען, so קען זיין די שפעטערדיגע זאכן וועט ער נישט זיין משועבד. איך האב א שליש, אונז האבן א deal. הע, די מעשה ענדיגט זיך נישט. בין איך צוגעגאנגען צו די צווייטע agent, איך האב געזאגט איך וויל נישט קיין פסק, איך וויל נישט קיין דין תורה, דו האסט דיך, לאמיר זיך אויסגלייכן, איך בעט דיך איבער, לאמיר זיך אויסגלייכן. למעשה דער שליש וואס האט מסכים געווען מען זאל קומען צו אים האט געפילט זייער שלעכט, און ער איז געקומען אונטער די זאגן איך ווייס האסט פארלוירן געלט וועגן מיר, ממילא צאלט ער. ס'איז נאך דא גוטע מענטשן, ס'איז נאך דא. ס'נאך דא, ס'נאך דא פיר מענטשן. Okay, על כל פנים די עולם איז אויך. יא, די ווייטע deals כאילו לא היה. כ'האב מיך אויסגעלערנט פון מיין טאטע עליו השלום. כ'האב מיך אויסגעלערנט פון מיין טאטע עליו השלום. מ'קען, מיין טאטע האט געהאט פיר שותפים איבער דרייסיג יאר. So קען זיין די conference room, איך בארעד דא מיין זיין טאטע שותפים באטאג. קולות וברקים. מ'איז ארויסגעקומען כאילו לא היה. כאילו לא היה. מ'האט ארויסגע. קען האבן חילוקי דעות. Nothing personal, that's it, nothing personal. Okay, שוין. So ער האט אנגעזאגט, ער האט געזאגט איך, מיין טאטע איז גוט פאר דיין, דיין טאטע איז גוט פאר דיין, שלושה רועי בקר זענען גוט. Now, מ'האט גע'פסק'נט די דין based אויף די דיינים וואס זענען פסול. וואס איז די הלכה? So ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, יכול לחזור בו, ער קען חרטה האבן פון די deal, ער מוז נישט accept ן די פסק דין. האסט געזאגט. וחכמים האבן די חכמים זאגן אין יכול לחזור בו ער קען נישט חרטה האבן. זעסט אז די חכמים האלטן שוין אפילו א הסכם על פה איז מחייב אויף די דין, אפילו איין צד איז מחייב א זאך וואס איז נישט מחויב מן הדין. אויב אזוי לגבי אונזער ענין ער קען נישט חרטה האבן, ער האט צוריקצוגעבן די עבד נאכדעם וואס ער האט געשוואוירן קען ער שוין נישט חרטה האבן. אויב אזוי רב אבא איז basically repeating וואס די חכמים זאגן דארט אין די סנהדרין. זאגט די גמרא הא קא משמע לן. זאגט די גמרא הא קא משמע לן רבי אבא לאזט אונז הערן א חידוש וואס שטייט נישט דארט אין סנהדרין, דאתן לך מחלוקת, די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז ביי א פאל ווי די נתבע זאגט איך גיי דיך געבן, ער איז זיך מחייב צו באצאלן אויב די דיינים גייען מחייב זיין גיי איך דיר געבן, די מחלוקת איז ביי א פאל וואס די תובע, די תובע איז דער וואס איז מקבל אויף זיך די פסק פון די דיינים וואס זענען פסול, אז אויב די דיינים גייען בארעכטיגן די נתבע גייט ער מוחל זיין, אין other words ער גייט נישט דארפן באצאלן. ס'וואלט געווען א סברה אז דווקא ביי א פאל פון מחול לך זאלן די חכמים האלטן אז מ'קען נישט חרטה האבן, יו קענט בעק אוט אוו די דיעל, ווייל די נתבע, דער וואס איז נתבע איז מוחזק ועומד, ער האט די געלט, ס'פעלט גארנישט קיין קנין ס'זאל אריינקומען אין זיין רשות, פארדעם קען ער אפשר נישט חרטה האבן, but ווען מ'זאגט אתן לך, איך גיי זיך אונטערנעמען דיר צו געבן עפעס, זאל יעדער איינער מודה זיין ער קען יא חרטה האבן, מ'האט למעשה נישט געמאכט קיין קנין. און ס'איז טאקע דא אין סנהדרין דארטן א שיטה וואס איז אזוי מסביר די משנה, ממילא האט מען דארטן צו רבי אבא הערן אז אפילו ביי א פאל ווי די נתבע איז זיך מחייב צו געבן, ער האט געזאגט השבע שווער וטול און נעם, קען ער אויך נישט חרטה האבן. און זיכער ביי א פאל פון מחילה קען ער נישט חרטה האבן, האט רבי אבא דא מחלק געווען די מחלוקת פון חכמים פון רבי מאיר א חידוש פון הלכה אז ס'איז אפילו ביי אתן לך. ווייל בעצם דאס איז די יסוד פון יעדע arbitration, יעדע דיעל וואס מ'איז מסכים צו גיין צו א שליש וואס איז נישט קיין אפיציעלע דיין, ארבעט אויף דעם מהלך. מ'איז מקבל וואס ער גייט זאגן אפילו אויב ער איז נישט קיין מומחה, לא מיבעיא ווען די הסכמה איז משעת תחילת פון די ביזנעס פון די original צייט ווען מ'איז געווארן שותפים איז זיכער אזוי, נאר אפילו אויב נאר צום סוף זאגן זיי okay מ'גייט נישט גיין אין ביזנעס גיימיר גיין צו דער שליש, האסט מסכים געווען יישר כח זיי ניט, האסט געחתמ'ט מיט א שטר whatever איז, קענסטו שוין נישט ארויסבעקן האסט מקבל געווען די הלכה איז אזוי. פירט אויס די חכמים והלכה, רבי אבא לאזט אונז אויך הערן אז די הלכה איז כדברי חכמים אז מען פסק'נט אזוי. ווייל even though בדרך כלל אין גאנץ שס ווייסט מען א כלל, ס'איז דא א מחלוקת יחיד ורבים איז אלעמאל די הלכה אזוי ווי די רבים, וואס לאזט אונז דא הערן א חידוש מען פסק'נט אזוי ווי די חכמים? יא, רבי אבא דארף אונז לאזן הערן דא די חידוש אז מען פסק'נט אזוי ווי די חכמים, ווייל למעשה ס'איז זייער מסתבר די סברה פון רבי מאיר. ס'וואלט געווען א סברה אז ער איז מסכים צו גיין צו פלוני דווקא באמירה בעלמא, דאמירן בעלמא ואמרי יאמן, יא מ'האט געזאגט, אבער באמת איז ער נישט מסכים, אדער משט אני בה, כ'האב געמאכט א joke but I wasn't serious, ניין דו קענסט נישט חרטה האבן. so, again, מ'איז געווארן לעבעדיג אבער דאס איז just פסק number one, we got seven more to go. צווייטע פסק. שלח ליה רבי אבא לרב יוסף בר חמא, כ'האב געמוטשעט ר' דוד שמואל זאל מיר געבן אביסל סחורה צו רעדן, זאגט ער די גמרא אליינס איז גענוג, גלייב מיר די גמרא אליינס איז לעבעדיג, ניבא ולא ידע מה ניבא, ער ווייסט נישט מיט וועם ער deal ט, ברוך השם די עולם איז געווען אויף. so שלח ליה רבי אבא לרב יוסף בר חמא, רבי אבא האט געזאגט צו רב יוסף בר חמא, הלכה די הלכה איז גובין מן העבדים, א מענטש וואס איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט חובות, קען מען אוועקנעמען פון די עבדים, די עבדים כנעניים וואס ער האט איבערגעלאזט פון זיינע ירושה פאר די פאר די קינדער. so אונז ווייסן אויבן ביי א פאל ווען די לוה שטארבט, די בעלי חובות קענען איינמאנען נאר פון קרקע וואס ער האט איבערגעגעבן פאר די next generation, מטלטלין נישט. ווייל די קינדער זענען נישט מחיוב צו געבן זיינע זאכן, די זיי פון זייער אייגענע געלט צו טאטע איז ירושה זייער אייגענע זאך, זאגט אבער רבי אבא אז עבדים האבן א דין אזוי ווי קרקע לגבי די הלכה, ווייל עבדים הוקשו לקרקעות לגבי אסאך דינים ממילא קען מען יא איינמאנען פון עבדים כנעניים. now רבי אבא'ס פסק איז די די איינציגסטע וואס מען גייט זעהן פון די אלע הלכות וואס מען גייט נישט פסק'נען אזוי ווי אים פון די גמרא דא. so די גמרא גייט eventually change ן די גירסא אז ס'זאל שטימען אפילו לויט רבי אבא, אבער די פסק פון רבי אבא גייט מען נישט פסק'נען להלכה. ווייל רב נחמן אמר רב נחמן זאגט אין גובין מען קען נישט איינמאנען קיין loan פון קיין עבדים כנעניים אויך נישט. now even though רב נחמן איז מודה אז לגבי אסאך הלכות זענען עבדים כנעניים הוקשו לקרקעות, שטייט אין פסוק והתנחלתם אותם לרשת אחוזה א לשון פון ירושה, דער פסוק האט צוגעגליכן צו א שדה אחוזה, איז נאר צוגעגליכן לגבי דיני קרקעות וואס שטייען אין די תורה, למשל אז מען קען נישט שווערן אויף קרקע, די וועג ווי אזוי מען מאכט א קנין מיט א עבד איז similar צו קרקע, אבער וואס מען קען איינמאנען נאר פון קרקעות, און נישט פון מטלטלין איז דא א פשוטע סברה ווייל ס'איז תלוי אין א סברה ווייל וואס קען מען איינמאנען פון קרקע ווייל מ'קען נישט גנב'נען די קרקע ס'איז די זעלבע קרקע אזוי ווי וואס איז געווען ביי די טאטע איז ווייטער דא קען מען עס ווייטער קען מען עס איינמאנען ממילא דער מלווה האט זיך פארלאזט אויף דעם that he has a backup אויב ער גייט מיך נישט באצאלן גיי איך איינמאנען פון די קרקע מה שאין כן מטלטלין ס'קען פארלוירן ווערן קומט אויס די מלווה האט זיך קיינמאל נישט פארלאזט אויף די מטלטלין. די זעלבע זאך איז מיט עבדים, עבדים קענען אוועקלויפן, עבדים קען מען פארקויפן, ס'רוקט זיך אין, ס'גייט אוועק, ממילא איז עס קיינמאל נישט געווארן משועבד פאר די חוב. די דריטע פסק, שלח ליה רבי אבא לרב יוסף בר חמא, הלכה שלישי כשני, שלישי בשני איז כשר. so, מען רעדט דארטן וועגן, אויף ענגליש, א first cousin once removed. צוויי ברידערס, לאמיר אנהייבן פון פריש, צוויי ברידערס איז א ראשון בראשון, זענען די זעלבע generation, קענען זיכער מן התורה נישט עדות זאגן איינער אויפן צווייטן, זענען פסול עדות זאגן, ס'איז א first generation, און מן התורה נישטא קיין נפקא מינה half brothers, וואס הייסט פון די טאטע פון די מאמע זענען ברידערס, זענען זיי פסול'ע עדות. שני בשני וואלט געמיינט א first cousin. זענען אויך פסול מן התורה, מען לערנט עס ארויס פון א פסוק פון לא יומתו אבות על בנים, לאמיר נישט אריינגיין אין די לימוד יעצט, but מען לערנט עס ארויס פון פסוקים אז אפילו first cousins זענען אויך זענען אויך פסול, they're not qualified פאר עדים. דא איז די שמועס, איינער איז א שני און איינער איז א שלישי, so first cousin once removed, זאגט ער דא אין די גמרא אז ס'איז כשר. פיין, דאס זאגט רבי אבא. רבא אמר, רבא זאגט אז. it's it's אפגערוקט, ס'איז נישט נאר ס'איז די next generation. מ'גייט צוקומען צו רב אלישיב? יא יא יא. ס'איז געווען א next generation, מ'וועט זען באלד אפילו א שיטה אפילו טויזנט דורות צו א זיידע איז פסול. צו א זיידע. ס'איז דא אפאר גירסות אין די מעשה, איך וועל ברענגען צוויי גירסות פון די מעשה. איין גירסה פון די מעשה פון רב אלישיב איז מ'האט געקומען זאגן ער איז געבוירן אין די זעקסטע generation, און איז נישט נתפעל געווארן, האט מען געפרעגט דער רבי איז נישט excited? האט ער געזאגט אז איך בין כשר לעדות מיינט אז איך בין אפגערוקט גענוג, so דאס איז איין מעשה, באלד צוקומען צו די צווייטע ווארט. דאס איז next, איך קען נישט אויסזאגן די גאנצע שיעור אויף איין פיס, okay. שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא הלכה שלישי בשני איז כשר צו זאגן די אגדת עדות. רבא אמר רבא זאגט דער דריטע איז כשר אף בראשון אפילו ביי די ערשטע generation, in other words, די אייניקל פון ראובן קען עדות זאגן פאר שמעון, פאר זיין עלטער פעטער. so א דריטע generation איז כשר אפילו ביי א first generation, דאס הייסט די אייניקל פון ראובן קען עדות זאגן אויף זיין ברודער שמעון, אויף זיין עלטער פעטער. מר בר רב אשי אכשר באבא דאבא, ווייל לכאורה איז עס אויך א שלישי בראשון, דאס הייסט די אייניקל אויף זיין זיידע. די טאטע'ס טאטע קען אויך עדות זאגן, ס'איז צוויי generations אפגערוקט איז עס כשר. פירט אויס די גמרא ולית הלכתא כמר בר רב אשי, נאר אלע אייניקלעך אפילו ביז טויזנט דורות זענען פסול, ווייל ס'איז ירח אביו איז עס considered אזוי ווי זיין generation און ממילא איז עס פסול. ווייל לכאורה דער דין וואלט געווען די זעלבע זאך לגבי די זיידע מצד אמו, וואלט אויך געווען פסול ווייל מ'נוצט די לשון ירח אביו איז אויך איבער ירח אמו זאגט דער רשב"ם so no difference פון די טאטע זייט פון די מאמע זייט איז פסול. תוספות דינגט זיך. און די רי שרייבט, כיוון דנסתלק דרא כל כך, היות ס'איז אפגערוקט אזויפיל דורות, ס'איז אפגערוקט מער פון דריי דורות, איז עס שוין כשר. אבער ס'איז נישט אזוי קלאר פון די רי'ס לשון exactly ביי וויפיל generations ווערט עס כשר, מיט וויפיל דורות הייבט עס אן ווערן כשר. so מען ברענגט רשי אין פרשת וירא, אברהם אבינו האט געמאכט די ברית מיט אבימלך, האט ער געזאגט אם תשכור לי לניני ולנכדי, און רשי לייגט צו דארטן עד כאן רחמי האב על הבן. ביז אזוי ווייט האט א טאטע רחמנות אויף די קינדער. so בעברית, בעברית, כן, איז א נין א איר-אייניקל. נכד איז א אייניקל און נין איז א איר-אייניקל. אבער אין די תורה הקדושה איז דא אין פסוק איז נין א זון. נין מיינט א זון און נכדי, נכד איז א אייניקל. דער תרגום אונקלוס זאגט אויף לניני זאגט ער לברי ולנכדי ברברי. זעהן מיר אז מן התורה איז ניני מיינט א א זון, אויב אזוי א איר אייניקל, based אויף רשי, לכאורה וואלט געווען כשר. דא קומט אריין די מעשה פון רב אלישיב מ'האט מכבד געווען צו זיין א סנדק, צו וואס איז צו א זיין אייניקל איז אריין זיין איר אייניקל איז געקומען אים מכבד זיין צו זיין סנדק ביי א זון, דאס הייסט זיין פיפטע generation, האט ער געזאגט ער זאל בעסער מכבד זיין זיין זון, דאס הייסט רב אלישיב'ס זון, דער זיידע פון דער טאטע, ווייל ער איז נאך אלץ פסול לעדות, קומט אויס ער איז א נענטערע קרוב, זאלסטו אים געבן סנדקאות. איך בין זיכער ס'דא נאך גירסאות אויף די מעשה, but ער איז נענטער, ער איז איין generation נענטער, און אויב ער איז פסול לעדות, קענסטו אים געבן די כיבוד, זאלסטו אים ענדערש געבן די כיבוד. okay. די פערדע פסק פון רבי אבא, שלח ליה רבי אבא, you're in the news today, שלח ליה רבי אבא, האט רבי אבא געשיקט לרבי יוסף בר חמא, we appreciate you coming, מ'זאל קענען זען א דוגמא. שלח ליה רבי אבא לרבי יוסף בר חמא, א בלינדע, שהיה יודע לו בחבירו, שהיה יודע לו, ער האט געוואוסט פאר זיין חבר בעדות קרקע exactly ווי די guidelines זענען, again, מ'האט א בלינדע איד, ער זאגט ער ווייסט די guidelines, אבער סטעפאנסקי האט געוויזן א ווידעא, מ'זעט א בלינדע מענטש ווי שארף זיי שארפן זיך אויס די חושים, they're fully focused on what they're doing, ווי פרטית'דיגע זאכן זיי קענען זען אלס בלינדע מענטש. so דער בלינדער זאגט ער ווייסט די guidelines, די boundaries פון א certain קרקע, ווי די border איז. even though ער ווייסט די עדות עד שלא נסתמו פאר נאך געווען בלינד, in other words ער איז אמאל געוואוסט ווי ער האט געקענט זען, שפעטער איז ער געווארן בלינד פאר די אגדות עדות, ונסתמו ער איז געווארן בלינד פאר די אגדות עדות, פסול איז א פסול ווייל יעצט איז ער א בלינדער, און מען פארלאזט זיך נאר אויף זיין בערך'דיגע זאכן וואס ער מיינט, ממילא it's not gonna be exactly, ער קען נישט וויסן פונקטליך, איז ער פסול לעדות. נאר פון ראשונים קומט אויס אז א בלינדער איז נישט פסול מצד עצמו, בעצם וואלט א בלינדער געווען כשר לעדות אויף זאכן וואס ער האט געזען פריער, נאר זאכן וואס ער קען נישט מברר זיין, למשל דא. ער קען נישט וויסן די פונקטליכע measurements, ער קען נישט ווייזן די פונקטליכע measurements, פאר דעם זאל ער זיין פסול. מה שאין כן אגודת עדות, איך האב געזען ווי ראובן שטעכט שמעון, אדער ווי ראובן בארגט געלט פון שמעון, פארוואס זאל ער נישט זיין כשר? רב אבא גייט מודה זיין אז anything וואס ער האט געזען פאר ער איז געווארן בלינד וועט ער נאך אלץ זיין כשר. פאר דעם אבער האט רב אבא אנגעכאפט עדות קרקע. קרקע איז א זאך וואס מען דארף וויסן פרטיות'דיגע זאכן און קענען ווייזן פרטיות'דיגע זאכן, קען זיין דווקא דארטן. מען רעדט וועגן א שטיקעלע קרקע, צו ווייזן exact boundaries איז זאגט רב זאגט ער דא איז נישט באגלייבט. נאר שמואל אמר שמואל זאגט א חידוש, כשר אפילו אויף א פעלד, ווייל אפשר דער מכוון מצרנאה ער קען נאך אלץ מכוון זיין ער קען יא וויסן זייער פונקטליך און ער גייט זאגן אין בית דין די סימנים, מען גייט אים טעסטן אין בית דין ווייסט ער טאקע די סימנים פון די property און טאמער ער ווייסט יא די תחומי השדה פארוואס זאל ער נישט זיין באגלייבט? אבל גלימא לא, אויף א certain בגד צו זאגן ס'איז זיינס קען ער נישט, ווייל ער קען עס נישט prove ן בראייה ממילא גייט מען אים נישט trust ן. שמואל האלט שמואל האלט אז א עד איז נישט באגלייבט צו identify ען א בגד according צו זיין measurements, ווייל ס'דא אזויפיל בגדים מיט די זעלבע measurements, think about א בגד פון דזשי ענד דזשי size forty two און ער ווייסט וויפיל inches ס'איז דא און וויפיל inches ס'איז דארט, אלע size forty two זענען pretty פון די זעלבע קאמפאני זענען pretty much די זעלבע. ווען דען? טאמער ס'דא א תלמיד חכם א טביעת עין, קען זיין ער וועט יא זיין באגלייבט ווייל ער קען מיט טביעת עין, טאמער ער קען נישט זעהן איז דאס שוואך געווארן, חוץ טאמער ס'דא א certain לאך at a certain position, ער זאגט ביי די צווייטע טאש פון די לינקע זייט איז דא א לאך, דאס איז א סימן מובהק, אפילו אלס בלינדע העט ער אויך זיין באגלייבט. ורב ששת אמר אפילו גלימא אפשר דמכוון אפילו ביי א בגד קען מען אים יא גלייבן ווייל ער קען וויסן פונקטליך מידת אורכו מידת רחבו, ס'איז געווען א העם, מ'האט עס קלענער געמאכט מ'האט עס גרעסער געמאכט, ס'פעלט א קנעפל, אבל נסכא, א שטיקעלע זילבער אדער גאלד, א אייזענע זאך לא, גייט ער נישט קענען עדות זאגן, פארוואס נישט? ווייל א א זילבער אדער גאלד usually האט מען געמאכט אין א פארם, וויאזוי גיסט מען גאלד? ס'איז דא א mold, די mold קען מאכן טויזנט, סאו האבן מיר דא די זילבער שלייפער, איז דא די טויזנט מענטשן וואס וואס האבן געקויפט די זעלבע design און אלע זענען פונקטליך די זעלבע, קען מען נישט זען קיין חילוק, נאר בדרך אגב ס'קומט נישט דא אריין, אבער רב ששת איז ידוע געווען א סומא, so ער זאגט אז מ'קען גלייבן אפילו ביי נסכא קען מען אויך גלייבן א סומא. ורב פפא אמר רב פפא זאגט אפילו נסכא קען מען יא גלייבן, ווייל אפשר די מכוון מידת משקלותיו, קען זיין ער ווייסט פונקטליך פונקטליך די measurements, מ'קען אמאל יא טרעפן ממש א פונקטליכקייט, ער ווייסט מיט דקות'דיגע זאכן וויפיל ounces האט זיך אראפגעקראצט, ער ווייסט פונקטליך, קען מען אים יא גלייבן. now, against ר' אבא איז דא געווען דריי, די לעצטע דריי אמוראים, שמואל, רב ששת און רב פפא, זיי האבן געהאלטן א עד וואס איז בלינד געווארן איז איז כשר לכל הפחות ביי א קרקע. רב אבא האט געזאגט נישט קרקע, אלע אנדערע האבן געזאגט קרקע יא, plus נאך עפעס, נאך עפעס, נאך עפעס. so ער דינגט זיך מיט די אלע דריי. מיתיבי האט מען געפרעגט א קשיא פון די following ברייתא. היה יודע לו בעדות עד שלא נעשה לו חתנו. ער האט געזען ווי זיין שווער פארבארגט געלט פאר איינעם, אבער ער איז נאכנישט געווען זיין איידעם, שפעטער איז ער געווארן זיין איידעם, אין other words, די עדות איז נאכנישט געווען קיין קרוב בשעת די actual מעשה, but פאר די הגדת עדות איז ער געווארן זיין איידעם, ער האט חתונה געהאט מיט זיין טאכטער, ונעשה חתנו איז ער געווארן זיין איידעם, און מען ווייסט אז א איידעם מיט א שווער זענען פסול'ע עדות, ס'איז א אפענע משנה מסכת סנהדרין. אדער פיקח ער האט געקענט הערן, פיקח מיינט נישט א קלוגע, פיקח מיינט אז זיין אויער ארבעט בשעת ער האט געזען די עדות ונתחרש ער איז געווארן טויב ער איז געווארן קראנק פאר די הגדה, אדער פיתח ער האט געהאט אפענע אויגן ער האט געקענט זען, ונסתמא ער איז געווארן בלינד פאר די הגדה, שפוי ער איז געווען מיטן גאנצן דעת ונשתטה ער איז געווארן א שוטה, ביי די אלע הגדת עדות פסול איז א פסול עדות צו זאגן even though בשעת די ראיית העדות איז ער געווען כשר, אבער בשעת די הגדת עדות קען ער נישט איז ער נישט ראוי עדות צו זאגן ממילא איז ער פסול. אבל היה יודע לו בעדות עד שלא נעשה חתנו, ער האט געוויסט הגדת עדות פאר ער איז געווארן א חתן, ונעשה חתנו און ער איז געווארן א חתן, פאר מען געקומען אין בית דין, ומתה בתו איז די פרוי פון דעם אויף וועם מען זאגט עדות, די ווייב פון די עדות, געשטארבן, קומט אויס יעצט at this point איז ער מער נישט קיין קרוב. now ס'דא ראשונים וואס זאגן דווקא אויב ער האט נישט קיין קינדער פון איר, טאמער האט ער קינדער פון איר זאל ער זיין פסול, ס'דא אנדערע וואס דינגען זיך מיט אים אז אפילו עס איז דא קינדער למעשה יעצט איז ער נישט זיין איידעם זאל ער זיין כשר, ס'דא plenty רעבישע הויפן ווי ס'דא א נעבעך א איידעם וואס איז וואס די פרוי איז געשטארבן מען treat אים ווייטער אזוי ווי משפחה, I guess ווייל ס'דא קינדער treat מען אים ווייטער אזוי ווי משפחה. על כל פנים, אדער פיקח ונתחרש. ער איז געווען, ער האט געקענט גוט זען, ער האט געקענט גוט הערן, ער איז געווארן א שוטה, ער איז געווארן א טויבער, וחזר ונתפקח, פאר ער איז געקומען עדות זאגן, איז ער צוריק געווארן געזונט, אדער פיתח, ער האט געקענט זען, ונסתמא, ער איז געווארן בלינד, וחזר ונתפתח, ער איז צוריק געווארן זעעדיג, שפוי, ער איז געווען ביים דעת, ונשתטה, he had a bad moment, וחזר ונשתפר, ער איז צוריק געווארן געזונט, כשר קען ער עדות זאגן, פארוואס? ווייל למעשה איז ער געווען ביים זיך, ביים גאנצן דעת, אנהייב און צום סוף, ביי די מעשה איז ער געווען דארטן, ביי די הגדת עדות איז ער געווען דארט, even though אינצווישן איז געווען א void, איז עס גוט. זאגט די ברייתא זה הכלל, כל שתחילתו או סופו, די אנהייב, די זמן ראיותו. דער סופו און די אגודת עדות בפסלות, די beginning אר end איז נישט געווען גוט, דעמאלס פסול קען ער נישט עדות זאגן. טאמער תחילתו וסופו בכשרות, נאר אינצווישן איז געווען א פסול, גייט מיך נישט אן וואס איז געווען אינצווישן, כשר העט ער זיין כשר. ווייל לכאורה, פון די אלע פעלער, תיובתא דכולהו, קען מען אפפרעגן די אלע אמוראים חוץ פון רב אבא וואס זאל זיין עדות געזאגט אז טאמער ער האט געזען די אגודת עדות ביי קרקע פאר ער איז געווארן בלינד, אפילו ער איז יעצט בלינד, איז ער נאך אלץ כשר. זאגט די גמרא תיובתא זיי זענען טאקע אפגעפרעגט. די פיפטע פסק פון רב אבא, שלח רב אבא לרב יוסף בר חמא, האומר אז איינער זאגט א certain זאך, מ'וועט זען באלד אין די גמרא וואס האט ער געזאגט, על תינוק בין הבנים עפעס וועגן זיינע קינדער, נאמן איז ער באגלייבט. ורבי יוחנן אמר אינו נאמן, מ'וועט זען באלד וואס מיינט דער נאמן, מ'וועט זיין busy מיט די לשונות אביסל ווייטער. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואסערע אמירה איז רבי אבא referring to, דער טאטע האט געזאגט וועגן קינדער עפעס א אמירה, וואס האט ער געזאגט? אמר אביי הכי קאמר, אזוי האט ער געמיינט צו זאגן. האומר על תינוק בין הבנים, ער זאגט וועגן איין קינד צווישן די אנדערע זין, יירש כל נכסי, ער זאל ירש'נען מיין גאנצע ירושה, נאמן גייט מען אננעמען די פסק, we're gonna accept his פסק. אין other words ר' אבא פסק'נט כר' יוחנן בן ברוקה דף קל עמוד א', אז די טאטע קען אוועקגעבן בתורת ירושה פאר איינער פון זיין תורה'דיגע יורשים, אפילו if it's against the official rules of the תורה, און אזוי פסק'נט מען להלכה. ור' יוחנן וואס דינגט זיך מיט ר' אבא אמר ער זאגט אינו נאמן, די ווערטער פון די טאטע גייען נישט ארבעטן, ווייל ר' יוחנן פסק'נט כרבנן, זיי האלטן מען קען נישט change ן פון לשון ירושה, except if you lose if you use a לשון מתנה, דו קענסט נישט נוצן די ווארט ירושה against די דין תורה. מתקיף לה רבא, האט רבא געפרעגט, האי נאמן ואינו נאמן, וואס כאפט אן רבי אבא און רבי יוחנן די לשון נאמן, די מחלוקת איז נישט אין נאמנות פון די טאטע, נאר טאמער די טאטע האט די כח צו געבן ירושה אויף אזא אופן, so די proper לשון וואלט געדארפט זיין יירש ולא יירש מיבעי ליה, נוץ די ווארט ירושה, ס'האט נישט צוטון מיט נאמנות, אלא אמר רבא הכי קאמר, אזוי מיינט רבי אבא צו זאגן, האומר על תינוק בין הבנים, דער טאטע זאגט אויף איינער פון די קינדער, אויף א מוחזק צווישן אנדערע קינדער, אז בכורי, again, אנדערע מענטשן האבן געוואוסט אז א צווייטע קינד איז א בכור, קומט די טאטע זאגט against די חזקה, דער איז מיין בכור, איז ער באגלייבט, נאמן איז ער באגלייבט צו נעמען פי שניים. so רבי אבא פסק'נט כרבי יהודה אז ער איז באגלייבט ווייל די תורה האט אים געגעבן א רעכט להכיר, אפילו against א חזקה איז ער באגלייבט. רבי יוחנן אמר אינו נאמן כרבנן, ווייל איך נוץ די יכיר נאר ווען ס'איז נישטא קיין חזקה, ער קומט אן פון תימן, קיינער ווייסט נישט ווער ס'איז דער בכור און ווער ס'איז נישט, דעמאלסט איז די טאטע באגלייבט. against א חזקה דאס שוין נישט. די זעקסטע פסק פון רבי אבא שלח ליה רבי אבא לרבי יוסף בר חמא, האומר אז איינער זאגט תיטול אשתי כאחד מן הבנים, מיין פרוי זאל באקומען פון די ירושה, לאמיר זאגן ס'דא פינף זין, זאגט די טאטע די מאמע זאל באקומען א חלק פון די ירושה just like אלע זין, נוטלת כאחד מן הבנים, so לאמיר זאגן ס'געווען פינף זין גייט מען צוטיילן די ירושה אויף זעקס, די מאמע גייט באקומען א גאנצע portion. אמר רבא, ובנכסים של עכשיו, די טאטע קען דאס נאר טון נאר ביי זאכן וואס ער האט שוין יעצט בשעת די צוואה, but זאכן וואס די טאטע גייט באקומען ווייטער אפילו ער לעבט א יאר שפעטער, קען ער עס נישט אוועקגעבן פון יעצט, ס'איז נאך דברים שאין וואס איז נאך נישט. ווענדט זיך אויב ער זאגט ווען ער שטארבט. ער זאגט עס יעצט, א יאר פריער גייט עס נישט ארבעטן. ער זאגט אז ווען ער גייט שטארבן גייט גיין. איז א צווייטע מעשה, יעצט רעדט מען א יאר פריער קען עס נישט ארבעטן. ובנים הבאין לאחר מכאן, טאמער גייט ער געבוירן קינדער שפעטער, גייען זיי ווערן שותפים מיט די נייע ירושה. so לאמיר זאגן די זיי גייען נאך האבן איין קינד פאר די טאטע שטארבט. די איין קינד גייט זיין זעקס קינדער plus א זיבעטע. correct, so ס'גייט, דו זאגסט, so די ווער גייט, so גייען זיי אלע פארלירן. די פרוי גייט פארלירן, פריער האט זי באקומען א זעקסטל, יעצט גייט זי באקומען נאר א זיבעטל. קומט אויס ביי ביידע פעלער איז יד האשה על התחתונה. די גבי די נכסים באקומט זי נאר וואס איז דא יעצט, נישט וואס קומט אריין שפעטער. אויב ס'גייט זיין נאך קינדער, גייט זי דארפן צוטיילן מיט די אנדערע קינדער as well. די לעצטע פסק פון רב אבא, שלח ליה רב אבא לרבה בר יוסף, לרב יוסף בר חמא, המוציא שטר חוב על חברו, איינער נעמט ארויס א שטר חוב, ביסט מיר שולדיג הונדערט דאלער. מלוה אומר, דער מלוה זאגט, לא נפרעתי כלום, you never paid me a penny. ולוה אומר, פרעתי מחצה, איך האב צוריקגעצאלט האלב פון די שטר, און איך וויל דיך נאר צאלן, דאס גיי איך דיר צאלן, איך בין נישט שולדיג האלב, איך גיי דיך צאלן האלב. אבער והוא עדים מעידים שפרע כולו, ס'קומען צוויי עדים מ'האט באצאלט אלעס, נאר די עדים זענען מכחיש די טענה פון די מלווה וואס האט געזאגט אז מ'האט גארנישט באצאלט, ווען נישט די הודאה פון די לווה וואלט ער געווען פטור אינגאנצן ווייל ס'דא עדים וואס זאגן ער איז פטור, נאר היות די לווה האט מודה געווען ער האט אפגעצאלט האלב פון די חוב, דארף ער באצאלן דיין האלב, ווייל הודאת בעל דין איז מער ווי 100 עדים ממילא די האלב גייט ער דארפן באצאלן. איז די הלכה הרי זה נשבע, ער דארף שווערן אז ער האט אפגעצאלט האלב אלס א מודה במקצת, און די אנדערע האלב גייט ער זיין פטור פון באצאלן, וגובה נכסי מנכסים בני חורין, דער מלווה קען נאר איינמאנען אפילו די האלב וואס ער האט מודה געווען, נאר פון בני חורין אבל מן משועבדים, פון נכסים משועבדים וואס ער האט שוין פארקויפט פאר א צווייטן אדער אוועקגעגעבן, לא קען ער גארנישט איינמאנען, ווייל די לקוחות גייען שרייען, אמרי זיי גייען זאגן, אנן אעדים סמכינן, אונז גייען מיר זיך פארלאזן אויף די עדים אז דו האסט שוין אינגאנצן אפגעצאלט, קומט אויס דו ביסט אים גארנישט שולדיג, קען מען נישט אוועקנעמען פון אונז וואס האבן געקויפט די חלקה, ווייל די לקוחות גייען זאגן דו האסט געמאכט א deal מיט דעם מלווה זיך צו צוטיילן, גייסט מאכן עפעס א געשעפט א קנוניא, ממילא we don't trust you, פאר דעם קענסטו נאר נעמען פון בני חורין. ואפילו לרבי עקיבא דאמר וואס זאגט אויף א צווייטע פלאץ אין בבא מציעא, ווען די לווה איז מודה אין א חלק פון די חוב, און ער האט געקענט מודה זיין אויף ווייניגער אן מחייב צו זיין א שבועה, משיב אבידה הוי אז עס איז א משיב אבידה, ווייל חזל האבן אים געפטר'ט פון שבועת מודה במקצת. איינער טרעפט א אבידה און די בעלים שרייען האסט נישט צוריק געגעבן די גאנצע האסט גענומען א חלק, so מדין תורה וואלט ער געדארפט שווערן א רעגולער שבועת מודה במקצת, ער איז מודה אז ער איז שולדיג א חלק. האט חכמים האבן געפטר'ט אלס תיקון העולם מענטשן גייען מורא האבן צוריקצוגעבן אבידות ער גייט מאנען מער ער גייט דארפן שווערן, האבן חכמים געזאגט ביסט א משיב אבידה דארפסטו גארנישט שווערן. רבי עקיבא טענה'ט אפילו ביי א פאל פון א שטר חוב, למשל, ס'שטייט אין די שטר דין רים, א לשון רבים, סתם, די מיעוט, מיעוט רבים איז צוויי, דער לוה איז מודה אז ס'איז געווען דריי, איז ער אויכעט עפעס א משיב אבידה ווייל ער קען זאגן נאר זיין צווייען זיין פטור פון א שבועה, קומט אויס די דריטע וואס ער האט מודה געווען was lost in the eyes of the owner, ממילא גייען מיר פטר'ן די שבועה פון א מודה במקצת אלס משיב אבידה אפילו ביי אזא פאל. ווייל לכאורה ביי אונזער ענין די לוה זאגט האסט אפגעצאלט האלב, די עדים זאגן עדות האסט שוין אפגעצאלט אלעס, גייט רבי עקיבא האלטן די לוה איז פטור פון צו שווערן, ווייל ער קען זאגן אזוי ווי די עדים איז זיין פטור אינגאנצן, קומט אויס די האלב וואס ער האט מודה געווען איז א משיב אבידה פאר די מלווה, רבי אבא זאגט אונז אז רבי עקיבא איז מודה מען זאגט נישט אזוי, we don't go that מהלך. sorry, פארלוירן די פלאץ. אבער מיט דעם אלעם גייט רבי עקיבא מודה זיין די לוה דארף שווערן. פארוואס? ווייל הני מילי דווקא היכא דליכא עדים. ס'איז נישטא קיין עדים וואס קומען עדות זאגן און די לוה האט געקענט מודה זיין אויף א קלענערע amount אן מורא האבן אז עדים גייען זיך סותר זיין מיט אים. ממילא הייסט א משיב אבידה. אבל היכא דאיכא עדים, once there's עדים involved, לאמיר זאגן ביי אונזער סוגיא, אפילו זיי זאגן נישט exactly וואס ער האט געזאגט, ער ווייסט ס'קומען צוויי מענטשן, ארתיסה אירתוס, ציטערט ער פון זיי, קען זיין זיי גייען זיך סותר זיין מיט אים, פארדעם האט ער מודה געווען פארדעם אויף די האלבע חוב, אויב אזוי, אויב ער האט pressure פון די עדים, הייסט עס שוין מער נישט קיין קיין משיב אבידה, אפילו לויט ר' עקיבא, ממילא איז לוה חייב צו שווערן לויט יעדע איינע. מתקיף לה מר בר רב אשי האט מר בר רב אשי געפרעגט א קשיא, אדרבה, לכאורה אפילו לר' שמעון בן אלעזר, דאמר וואס ער דינגט זיך דארט מיט ר' עקיבא און ער האלט אז מודה מקצת הטענה הוה אז ער איז נאך אלץ considered א מודה במקצת און איז מחויב צו שווערן, הני מילי היכא דליכא עדים דקא מסייע ליה, דאס איז דווקא ווייל ס'נישטא קיין שום עדים וואס זאלן עדות זאגן און back him up אז ווען ער וואלט מודה געווען אויף האלב. אבל היכא דאיכא עדים דקא מסייע ליה, טאמער די לוה האט עדים וואס קענען אים צוהעלפן, לאמיר זאגן ביי אונזער סוגיא, צו וואס צום סוף זענען געקומען עדים אז ער האט אפגעצאלט אלעס, איז וודאי משיב אבידה הוה, גייט רבי שמעון בן אלעזר זיכער האלטן אז די לוה איז א משיב אבידה ווייל ער קען לייקענען אלעס און זאגן exactly אזוי ווי די עדים, ממילא האלטן זיי אז די לוה איז פטור פון צו שווערן לויט יעדע איינער, נישט אזוי ווי ר' אבא. דרש מר זוטרא משמיה דרב שימי בר אשי, הלכתא בכל אנא שמעתתא די אלע הלכות וואס האבן געשמועסט, כדשלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, אזוי ווי רב אבא ביי יוסף, אזוי ווי רב אבא האט געשיקט צו רב יוסף בר חמא, in other words, ביי each פון די זיבן פסוקים גייט מען פסק'נען אזוי ווי רב אבא. אמר ליה רבינא לרב אשי דרב נחמן מאי, וואס וועט זיין מיט די שאלה פון רב נחמן, ער האט זיך געדינגט ביי די צווייטע שאלה פון רב אבא, ער האט געזאגט מען מאנט נישט איין פון קיין עבדים משועבדים, לכאורה די הלכה איז אז די אונז ווייסט מען א כלל ווען ס'דא א שאלה א מחלוקת צווישן רב נחמן און anybody else ביי דיני ממונות פסק'נט מען אזוי ווי רב נחמן, און לויט וויאזוי מען פסק'נט אזוי ווי רב אבא איז עס against רב נחמן. אמר ליה האט ער געענטפערט צו רבינא, אין גובין מתנינן לה, אונז גייען מיר change ן די גירסא פון רב אבא, אז רב אבא זאגט אין גובים חוב פון די עבדים, און וכן אמר רב נחמן, קומט אויס נישטא קיין מחלוקת צווישן רב אבא און רב נחמן, ממילא האסטו גוט געזאגט הלכה איז אזוי ווי רב אבא אפילו ביי די הלכה. פרעגט די גמרא, אויב אזוי, ואלא הלכתא, די ווארט הלכתא, די הלכה איז אזוי ווי רב אבא, מען פסק'נט אזוי ווי רב אבא, לאפוקי מאי, what is he trying to exclude? היות ר' נחמן דינגט זיך נישט מיט רב אבא לויט ווי זיי האבן יעצט געלערנט, איז פשוט אזוי איז די הלכה. so ס'מוז זיין צו ערגעץ ווי, ערגעץ וואס, עפעס דא א מחלוקת. ווען, וועלכע פאל איז דא א מחלוקת, exactly צו וועלכע פאל האט געזאגט מ'גייט פסק'נען אזוי, זאגט די גמרא, אויב דו גייסט זאגן אי לאפוקי מדרבא, קכ"ט עמוד א', אויב דו גייסט זאגן איך וויל זאגן אז אנדערש ווי רבא אז די דריטע זאל זיין כשר אפילו ביי די first generation, so ביי די ערשטע פסק פון ביי די דריטע פסק האט רבי אבא געזאגט אז די דריטע ביי די שני, in other words די אייניקל פון ראובן לגבי די זון פון שמעון איז ער כשר, ביי די פירסט קאזין וואנס רימאווד האט רבא געזאגט אז אפילו די דריטע צו די ערשטע, דאס הייסט א. פאר די ברודער פון די זיידע, די עלטער פעטער, איז ער אויכעט כשר. יא, מוסיף הוא, ס'נישט אז ער קריגט זיך, ס'מוז נישט זיין אז רבי אבא איז נישט מסכים, ער האט סך הכל צוגעלייגט נאך א פאל, אז לויט די היות מ'האלט שוין ביי די דריטע generation, קען זיין ס'וועט זיין מותר אפילו ביי די זיידע'ס ברודער. אויב אזוי האט ער זיכער נישט געמיינט ממעט זיין רבא'ס פסק. ווי די מה ביי רב אשי אז די אייניקל איז כשר אפילו פאר די זיידע אליינס, קען נישט זיין, ווייל ס'איז שוין א גע'פסק'נטע הלכה אז לית הלכתא כמר בר רב אשי, א אייניקל פאר א זיידע איז קיינמאל נישט כשר. והא לאפוקי מדשמואל ורב ששת ורב פפא, אז א עד וואס איז געווארן בלינד איז כשר פאר א עדות קרקע קען נישט זיין, ווייל הא איתותבא, מ'האט עס שוין אפגעפרעגט so ס'קען נישט זיין מ'האט אזוי גע'פסק'נט. אלא נאר וואס ער האט געזאגט א הלכתא לאפוקי מדרבי יוחנן לגבי די דין פון יקיר ביי די פיפטע פסק פון רבי אבא. רבי אבא האט גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה אז א טאטע איז באגלייבט צו זאגן אז דער זון איז א בכור אפילו against א חזקה. רבי יוחנן האט זיך געדינגען מיט אים גע'פסק'נט אזוי ווי די חכמים אז די טאטע איז נישט באגלייבט נאר against א חזקה נאר ווען ס'איז נישטא קיין נאר ווען ס'איז נישטא קיין חזקה איז די טאטע באגלייבט יקיר צו זאגן ער איז דער בכור. so ממילא האט ער געמיינט צו זאגן די הלכה אזוי ווי רבי אבא against רבי יוחנן. און מאי אתכפיא דמר בר רב אשי against די לעצטע פסק פון רב אבא, אזוי ווי מ'האט אפגעפרעגט פון רב אשי. אין other words, ווען זיין חבר האט אים געמאנט און ער האט מודה געווען אויף א חלק, שפעטער זענען אנגעקומען עדים ער האט אפגעצאלט די גאנצע, האט רב אבא גע'פסק'נט ער דארף שווערן אזוי ווי א מודה במקצת, און אפילו לויט רבי עקיבא, היות ער ווייסט אז דא עדים, עפעס אין די סוגיא, איך ווייס נאך נישט אפילו וואס די עדים גייען זאגן, טאמער ער גייט זאגן פאר אים or against אים, האט ער מורא צו לייקענען אלעס, הייסט עס שוין נישט קיין משיב אבידה, ממילא גייט ער דארפן שווערן, דאס איז ממש להיפך פון וואס מר בר רב אשי האט געזאגט אז איינמאל ער ווייסט אז דא עדים, מן הסתם ווייסט אז די עדים גייען זאגן לטובתו, אויב אזוי איז ער ווייטער א משיב אבידה און ער גייט זיין פטור צו באצאלן. now, לגבי משיב אבידה, האב איך געזען א שאלה, ס'איז ידוע אין ארץ ישראל, כביש 6, יא, די highway כביש 6 איז א toll road, right? וויאזוי? זיי שיקן pictures, יא, so גוט. ס'איז דא pictures, זיי נעמען pictures פון די license plate, און זיי שיקן, שיקן עס אין shop. now, אפילו ביי rental cars, זיי גייען נאך די קאר, ווי דו האסט געדינגען די קאר, און אזוי קענען זיי, קענען זיי עס מאנען. די loophole איז, א אמעריקאנער וואס מאכט עליה, האט א רעכט ארויפצוברענגען איין קאר מיט די אלטע license plate as is, כ'ווייס נישט פאר ווי לאנג, אבער א יאר, מ'קען אזוי ארומפארן א יאר צייט. די license plate האבן זיי נישט קיין שום וועג צו track ן, על כל פנים די tax, אפשר יעצט יא, ווייל ווען די שאלה איז געברענגט געווארן פארן בית דין דארט אין ארץ ישראל, האבן זיי געשריבן אז there's no way to track it. האט ער א חיוב א חיוב צו גיין report ן איך בין געפארן אויף די highway און צאלן tax אדער נישט? זיי בעטן אים גארנישט. ארץ ישראל? איז tolls, דו ביסט שולדיג. דו מוזט נישט פארן דארט, איך מוז דיך נישט צושטעלן. שמחה שכוח. די government. ס'איז א גאליציאנער, right? יא, שטימט. דו ביסט דו שטאמסט פון גאליציאן. האבן זיי גע'פסק'נט אזוי. טאמער ס'דא, זאגט ער אזוי, ס'דא, טאמער ס'דא א website אדער א אפיס אפיציעל ווי דו קענסט באצאלן, ביסטו מחיוב צו באצאלן אפילו מ'מאנט דיך נישט, און ביסט א משיב אבידה, און א משיב אבידה האט אויך א הלכה. if there's officially a setup, זיי ווייסן פון די issue, זיי האבן געלייגט א website, זיי האבן געלייגט א link ווי דו קענסט באצאלן, ביסטו מחיוב באצאלן אלס משיב אבידה. but אויב זיי ווייסן דערוועגן, זיי האבן גארנישט געטון דערוועגן, דארפסט נישט, ביסט נישט מחיוב אריינצוגיין פרעגן אין די אפיס איך קען דא באצאלן פאר tax, דאס איז אזוי ווייט נישט. דאס איז שוין ער איז יודע און מחלה, קענען זיי נישט מאנען, דאס קענען זיי נישט מאנען, לאמיר stop ן די.